chụp băng mà sẽ nát nát cái đó tàu có đó cái tàu thay chụp đó giang là bắt thay chụp rồi giang là bắt thay chụp rồi Hello bay song kang tini bazar phajak jago mani ki lama kai yang borok bir ni bagai video khai phunong dia no rona bazar kai nai nai bi di pulan si paithak jora tini ang bazar phajai ke tabu nawa thana bago tukai tungu to ke tino hara tam phunai non nai to kodo nai truck rok bai rok marati rok ai si lama saya acha ya ke phailai siu line he truck na hari truck Gar kodo ma paire garo bus ke lama saya asa gar phai tong na ri truck line abine kinar mati tempo light ong bai lama cross ma bagai nasing raja ini kari Bayap song horong ka honi satta badi tongo engke ang ani doni nogo famous je engke nogo kifil pura ang borno nukata engke mutai rok khlai tongo mutai khlai ma engke krishna puja ri layo duita jaga khlaio mutai engke kaisa jaga ang thang dia jaga engke oja phai nono phone tangka engke nai tuni plan si pai thujra Bayap song motai khlaina rong kai kananda rokse bor motai ke mar khain pujiyo bong borok chuke bang motai ong kai motai ri layo khurum layo chuke motai puji borok sai si lap kuri pura na thok no ro sajoga pura motai ke khumrok tam rok ri chuke na thok ke sajol layo puji layo esin borok dol lol kai gendor nuge ma khana busuke borok bang busuke motai na sajoga khumbai wa thna gilama kai gendor nai nabri plan si paithak jarang kai tak phona ang nogo thangya ko video tagwi tongo ang tong thojak tongo
Sira, Tirupura. मालूम नहीं आसाम के बाद दूसरा है ना borok bang mana mutai ke borok tui tunggu suka borok bang sudah cek ada mobile TV video sang mana sana di borok TV sih hari borok TV sih mobile TV video sak le sudah cek mutai no no busingon di jogo ama building ketal tangman yora iko mutai riwata ama building ketal do iko oh rong rita gulapi kalar ama building ketal tangman yora tolong mutai toni orte kaisa mondir kyomo Inke ayah anggo morning tunggu, borok bang ni Kanada rok, mutai inke borok mar ke puji borok bang borok, tini kisah kom haing ka, topan si borok bang tu anglai, bakar rok thang pai katan mogo, putar pai kang ke ba. mutai makeup khaijak oman nagras pongi ko bokrok na sibugri jak si bokrok pujari na bagai nar kalar khali rok kumrok ti phaigai ko bre ang ani rumo thang sinai mutai rangai paikha belai ke borok gilama ngang tabgan rumo thang tung horong jak ama krishna mutai rota krishna gata singna rok o borok nuya de mutai sajok jak amongkai nagras pung gang tabani room thang tongo do hollai pum jak ya sara sata bari tongo ang ani dol ni room be na famous je inkar mutai no khangka video khlai gata gang tabgan room thang chinai dol dol be bama laika bong room thang ge ya haino tong laika ber laika gang tabu room thang chinai inke naro video ba haino ja baya bro comment kai sadi cha khe ba like didi share te subscribe khadia na channel no tabu phone an channel no subscribe khadia tonai rok ge tin video su jar no horong khado mang je nuk dia next vlog malai sine naro betesa doi kana dino khara buting jak kasak khai